Mi clami Gianni Felice. O lavori te Durman SRL di 2 agns. Mi ocupi dal tornio. Onestamentri o odei il me lavôr. O varès voie di cambiâ aiar, di lâ vie dal Friûl. Tu no tu vâs di nissune bande! Ma isal mat? Sì, o soi mat, o soi completamentri sbalinât. O volarès. O volarès, o volarès. Mi semee une vore arogant scomençâ un interogatori cuntune richieste. Se mi lasse... Ce, ce, ce! Jo ti sbat invia spala, te buti vie la clâf! Che al scolti. No! Scoltimi tu! Jo ti cjapi lis bales, o fâs une tartare e le doi di mangjâ al gjat dal questôr! No sta sotovalutâmi, coco! Cumò baste! E tire jù chel braç, che tu mi metis ansie. Vuelial une tace di aghe? No, gracie. O 'nd ai za vudes avonde par vuê. Che lu perdoni. Ogni tant e scjampe la man. Jo o soi vignût ca dentri di mê spontane volontât e o soi chi par colaborâ. Al sa che ce che al disarà al podarà vê conseguences disastroses par la sô aziende e pai siei colegas. Mi splâs. Nol è un me probleme. Va ben. Aial cjalt? Se al vûl, o podìn vierzi un barcon. Che al scolti. E podeis finîle cun chest circo? O ai viodût masse films di poliziots par no visâmi dai vuestris trucs. Poliziot bon, poliziot trist. Cumò vonde. Tu sês sveât, zovin. Une vore sveât. Dome une robe no tu âs capît. Che sarès? Il poliziot trist i soi jo! Nina. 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 Spiete un moment. Lassimi in pâs. Se no ce, tu metivis un altri carton? Steve, a son passâts 6 mês. Scusait. Mi âs gjavât la retine. Steve! Scusait. Scugne comprâle tal marcjât neri. Scuse, Steve. Jo o varès finît, ce fasio cumò? Jo, cjape note des machines che a passin. Colôr, model e segns particolârs. Mi racomandi, eh. Gracie. Fiat Punto rosse, sgriade tal piestade. 35.000 euros mi è costade. E se no fos stât par Baudelaire, che le à cjatade su internet, le varès paiade ancjemò di plui. E gjavâle ogni sere prime di lâ a durmî, eh? Se no ti si secje il voli. O scugni gjavâ la retine ogni sere. Ford Focus grise slamierade e sporcje. Nina, passimi il magazin, par plasê. Ti semei une gabine telefoniche? Va ben, va ben, o ai fat dai erôrs, lu amet, ti ai fat un voli neri, va ben, o ai cirût di puartâmi al jet mê cusine, va ben, ma o crôt che la vite mi vedi za punît avonde par chest. Fiat 128 amaranto cul lampegjant blu biât. Siôr paron. Ispetôr Nauli, benvignût. Ce raze di ordin. Gracie. A je chê sensazion che alc di brut al sta par sucedi. Mi stâtu scoltant? Ce? Mi stâtu scoltant? No. Almancul tu sês sincîr. Par plasê, contimi dai toi progrès. Ben, o stoi miôr. Nol è nie ce dî. Mi restin dome piçulis ossessions. Lis robis verdis, i pistacs che mi sglonfin il cerveli. Âstu presint? E soredut il sudôr daûr des orelis. Il sudôr daûr des orelis al mi fâs lâ fûr di casson. Forsit o dovarès operâmi? Tu sês praticamentri vuarît. Dîstu? Ce machine viso intestade a la aziende? Une Cayenne. Biel machinon, eh? E fâs plui che altri sene, e coste mancul di ce che si crôt. Parcè, trop ise costade? Sui 50.000. 50.000? O 68.750, come che al è scrit achì? Le vin cjolte in leasing. Scolte, se no tu âs nuie ce platâ, no tu âs di sintîti in colpe nome parcè che tu sês siôr. Scoltimi tu, jo no mi sint in colpe nancje par un franc che o ai fat in 50 agns. Duncje, par plasê, controle i conts e sparìs di ca, che la int e à di lavorâ. Ti viôt un tic nervosut. O soi trancuilissim. No si disarès. Nancje di te. Fine primo round. Cafetut? Jo no rivi a capî parcè che o vês tante pôre di chist nauli. Al pues sintîti. Al è plui svelt di un falcut, plui trist di un lôf, plui pericolôs di un leon. Piês di un cobra. Piês. Ni, al è plui pericolôs di nauli. A contin che lu àn cjatât in fasse, poiât intun regjistradôr di casse. Che al è stât adotât intune caserme de finance. Parcè che la sô famee e jere stade sterminade di un evasôr totâl. Se al jentre te tô fabriche, il lavôr al è pierdût par simpri. Dê, parcè vêso barufât tu e to pari? No vin barufât. 12 taper. La narance e je za spelade. Al cîr di fâsi perdonâ. No, parcè? Al sta ancje miôr ultimamentri. No sta fidâti di chel om. Al sta tramant alc. Al è cualchi dì che mi svei plen di morbin, di voie di fâ. Però? Però, cjale. E je nome paranoie. Ma ce paranoie? A son numars, ma ti rinditu cont? Tu âs di smetile di sgarfâ in cjamare di to fi. Numars! Gianni nol scrîf mai numars, mai! Cumò calmiti. Al è laureât in letaris. E jo o sarès paranoic. Calmiti, respire. O ai voie di molâmi. Propit cumò che o tachi a stâ miôr. Al è chest il pont. Libero. Tu no tu podis permetiti di vuarî. Dîstu? Al à fat sierâ cinc fabrichis chest mês. Jo o sin il 3 di Mai. Lunis 3 di Mai. Al è il câs di azornâ il curriculum. O sês veramentri ridicui. Ma ce ise, l'Incuisizion, il KGB? Ma ce varessio di vê pôre dai microfonuts tes bananes, cumò? Sì, sì. Rît, rît. O vês let masse libris di spionaç. Cemût ti semeino i conts? Ben, no, ma no si pues mai dîsi, parcè che a son moments dificii chei chi pes aziendes. Pôcs guadagns, tantes tasses e la tentazion di fâ alc in neri e je grande. O no? Ce vûstu che ti disi? O sai, o sai. Ma vualtris? No, mai. Ah, bon. Ce che no je colpe mê se a sierin las aziendes. Lasse stâ il me cinghiâl. Oh, rilassiti. Ce fâstu di un cinghiâl di plastiche? A fâs ben, al è un ricuart impuartant. Un ricuart di cui? Mal à regalât me fi. Ah, sì? E indulà che al è il scontrin? Alore, o ai lavorât li di un benzinaro, garzon di un negozi di vestîts e malgaro. Ma dai, un lavoradôr ecletic. E par trop timp? Une zornade, ducj i trê. Dome? Cemût mai? A jerin i agns 70, o jerin puars, ma biei. O vevin il futûr denant dai nestris voi. E soredut a si podeve fumâ dapardut. E vai plan, che al è dut un veri. E pal som? Un biel lupet maron. Oh! 5 litris di lat fresc. Ops. Ti rinditu cont? A incuine plui une vacje di une machine. Al è miôr se no metìn chestis esperiencis dentri. Ma no vegnial un pôc scjarnît cussì? Al è miôr focalizâsi, fiditi. Sperìn ben. Se par câs a vessin di sierâ la aziende, mi tocjarà reinventâmi. Topazzini, al larà dut ben. Al è dome un control, o vin di fidâsi dal paron. Il prossim! Cuale isale tô pôre plui grande? Che mio fi al scjampi di cjase. E parcè isal tornât a stâ cun te? Parcè che o stavi mâl. E alore, al è normâl che a pene che tu âs une olme di benstâ, Gianni al ciri di scjampâ. Nol esist al mont un om di 37 agns mentalmentri san e sessualmentri atîf che al volarès passâ la sô vite cuntun vecjut fulminât come te. Tu âs rason. Lu dîs par te, eh? Lu sai. E alore, cjape la tô vite pai coions. Torne a patî come une bestie, se no tu âs voie di passâ il rest de tô vite di bessôl, a sbavâ intune cjase di ripôs, strafat di pilulis. Mi fâs ben fevelâ cun te. Vegnin aiududes des aziendes, ma une regule come cheste. La legalitât e je la nestre reson di vite. Che dopo lu savìn ducj, cul berdei burocratic che al è, alc fûr puest si cjate simpri, ma chi nancje une virgule fûr puest. E je une precision cuasi sospete. Bon, par une volte o voi a cjase par timp. A sarà contente la mê femine. Mandi! Mandi! Mandi e gracie. Mi sa che achì o vin bisugne di une biele ranghinade. I vin passade dute la gnot a cirî chei documents. Risultât? A son 24 ores che no duar, 36 che no mi fâs une doce, 48 che no viôt la mê femine. che cuant che al scuvierzarà che un mone al à rote la sô tace preferide, mi domandarà la separazion. Ti conven vê alc di interessant di dînus. Ce saressial? Il me curriculum. Mi plasarès gambiâ aiar. O soi ancje amì de Guardie di Finance su Facebook. Ma tu vûs di rubâmi il lavôr? No, no, par l'amôr di Diu. Dome che o pensavi che al podès coventâus cualchidun cul me profîl. Sì, cumò mi vedês cussì. Jo in realtât o sarès laureât in letaris. Parcè? In ce croitu che o sedi laureât jo? Tu, tu sês chel che in gergo tecnic si clame un rucul. No capìs. Slichiôs parecûl. Slichiôs parecûl. Jo veramentri o volevi dome colaborâ. Fûr di ca. Se al mi permet. Andersen! Jo jal lassi. Se al gambie idee. Fûr di ca! E cumò? Ce fasìno? Ce che o vin di fâ? Ju clamìn un par un e ju sladrosìn come un cjalçut! Sì! Copâsi al è simpri un bon metodo par atirâ la atenzion. Ce sao, inneitite l'Edre. Fat. Butiti dal cjampanili di Mortean. Za fat. Picjiti te loze dal Alianello, inventiti alc, o di dîti dut jo. E dopo? E dopo tu âs di pensâ a alc che ti pei par simpri a lui, di inclaudâlu al so sens di colpe. Dîtu. Vuere e je vuere. Gracie. Tu sês miôr di un psicolic. Lu sai. Âtu bisugne di alc altri? Sì. Votetus di crût. Cence pistacs!